Иԥшьоу Мариа диит идуум ақалақь Назарет. Лара лҭаацәа Иоакими Аннеи кыраамҭа ахшара дрымамызт. Агәыӷра рыман, Анцәа илшарала рыгәҭакы шынагӡахо. Аҿаҭахьа рықәырҵеит, ироуа ахшара Анцәа имаҵ ауразы ауахәама дышарҭо ала. Ахшарадара ауриа милаҭ рҟны хьымӡӷыс ирыԥхьаӡон. Иоакими Аннеи Анцәа ицхыраара иаҳәон. Архангел Гавриил Иоакими Аннеи ажәабжь бзиа рзааигеит, Анцәа ргәазыҳәара шынаигӡаз, аԥҳа дышроуа атәы. Сентиабр 21 азы ақьырсианцәа иазгәарҭоит Иаса Қьырса иан иԥшьоу Мариа лиера амш. Ҳара аныҳәара мҩаԥаҳгеит, Анцәа ҳиҳәеит, Анцәа илаԥха зегьы ҳаурц. Анцәа ҭабуп ҳәа иаҳҳәеит, иахьа уажәраанӡа аба ҳахьаанижьыз иҟоу жәдыруеит, адунеи ахьынӡанаӡааӡо аибашьқәа, аибашьра цоит, аӡхыҵрақәа ыҟоуп, адгьыл ҵысра ыҟоуп, аха иахьа уажәраанӡа Анцәа абас ҳахьаанижьыз азын абра, иахьа абра аҭыԥ аҿы аныҳәара мҩаԥаҳгеит. Ақьырсиан ныҳәа дуқәа ируаку ари аныҳәа адунеи аҟны агәырӷьара иамшны иԥхьаӡоуп. Иԥшьоу Мариа адунеи лықәнагалара аиашареи ацқьареи рызҳәахеит. Ари амш ныҳәа азгәарҭеит Тҟәарчал ақалақь аҟны, Анцәа имҵаныҳәеит, ихылаԥшра иаҳәеит. Асмаҭ Шьакаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.